Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil hakim. Innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Tanzilal azizir rahim. Litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ilal adqani fahum muqmahun. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاء اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين. اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أأتخذ من دونه آلهة ليردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون. بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا
ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة وأحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون ولا يستطيعون مرسلا ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون
ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يهزمك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم يحيي الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام
الغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض ما ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ولا تحملنا ما لا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أفضل ذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله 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 لا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
Mari kita doa khususnya untuk almarhum Hendra Kusmayadi bin Haji Hidayat yang wafat 7 September 2021, berarti 100 harinya ya. Semoga almarhum diterima iman Islamnya, dilapangkan kuburnya, diluaskan kuburnya, dihindarkan daripada siksa kubur, dan Allah jadikan hambanya yang insya Allah menjadi ahli surganya. Keluarganya tetap sabar, tawakal, dan bagi kita menjadi pelajaran. Amin. Juga ada titipan doa khusus buat sama 100 harinya di Ciamis, suami dari Teh Iis, juga sama-sama mudah-mudahan ada rahmat dan ampunan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Mohon doa juga untuk emak saya yang lagi sakit di Garut, mudah-mudahan keberkahan majelis zikir ini diberi kesehatan, kesembuhan. Amin. Juga alumni haji kita, Haji Tatang, baru selesai operasi
ya masih dalam keadaan lemas, mudah-mudahan segera dipulihkan, disehatkan, ya kembali di rumah berkumpul bersama keluarga. Juga ada alumni 2017 yang wafat ayahandanya di Bogor, Hajah Lia. Ayah Hajah Lia juga dalam rahmat ampunan Allah, dilapangkan kuburnya, diluaskan kuburnya. Amin ya Allah ya Rabbal. Dan terus buat Pak Haji Eko sehat, seger ya Pak, karena dibutuhkan di majelis ini ya Pak Idi ya, Pak Junaidi ya. Amin. Pak Dulil betul. Juga buat Pak Nova, Pak sehat, semuanya sehat Pak Idrus, gak disebut satu persatu, Bapak juga. Juga buat Haji Endai, Haji Mamat, Pak Kosim, Pak Yusmit, siapa lagi tadi ya yang itu. Diberikan kesehatan walafiat ya. Dan juga khusus buat kita semua. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuafi ni'ma yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalwatikal azimi sultanik. Shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin. Allahumma ighfir lana dzunubana wal walidaina warhamhuma kama rabbayana shighara wa li jami'il mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat, khususan ila ruhi Hendra Kusmayadi bin Haji Hidayat. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihi wa'fu anhum. Allahumma ajli rahmah wal maghfiru ala ahli kubur min ahli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa ila taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah. Allahumma iftah lana babal barakah wa babal quwwa wa salama wa basihah. Allahumma inna nas'aluka imanan kamila wa yaqinan shadiqa wa rizqan wasi'a wa qalban khashi'a wa lisanan dhakira wa taubatan nasuha wa taubatan qabla al-maut wa rahatan indal maut wa maghfiratan wa rahmatan ba'da al-maut. Allahumma hawin alaina fi sakaratil maut wa najata minan nar wal afwa indal hisab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa adkhilna jannata ma'al abrar ya azza wa ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam. Da'wahum ya subhanakallahumma wa tahiyyatuhum ya salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana lahu bi ulumina. Amin. Sekarang murtad perbuatan. Itu ya Pak Dul ya? Ya. Wal qismus sani dan utawi bagian kang kaping dan bagian yang kedua dari masalah murtad itu adalah al-af'al, murtad perbuatan. Wal qismu tsani min aqsamir riddah as-salasah. Jadi bagian kedua dari macam-macam murtad itu adalah murtad ucapan, al-af'al, kasujudi sonam, seperti sujud kepada berhala. Yuqalu huwa al-wasnu al-mutakhid minal hijarah wal khosab. Yang dinamakan berhala itu adalah yang dibuat dari batu atau kayu. Yang dibuat dari batu atau kayu itu yang dinamakan as-sonam dalam letterlet lughah Arabiyah. Dalam istilah
bahasa daripada bahasa Arab. Tentunya dipuja, dipuja, disembah. Nah, sujud kepada berhala dalam artian ibadah, maka itu sudah termasuk murtad perbuatan. Termasuk kepada murtad perbuatan. Tentunya juga yang sejenis-sejenisnya, ya, sujud kepada kuburan dalam arti ibadah, sujud kepada apapun lah yang artinya ibadah, maka itu menjadi murtad ucapan, perbuatan. Wal qismusani awsams atau sujud dalam arti ibadah kepada matahari, wahwa qauqab mudi nahari, wahwa a'damul kawakib wa mahalwa al falaqur rabi wa sayruha fi falakiha min jihadil maghribi ila jihadil masyriq. Nah, termasuk murtad perbuatan adalah menyembah matahari, beribadah kepada matahari atau kepada bintang yang menyinari, ya, di siang hari, wahwa adamul kawakib, dan itulah bintang yang terbesar, yaitu matahari, wa mahalwa al falaqur rabi. Nah, itu tempatnya itu ada di falak yang keempat. Falak itu apa ya? Tingkatan langit keempat. Wasairuha fi falakiha min jihatil maghrib ila jihatil masyriq. Berjalannya matahari adalah mulai dari timur sampai ke barat. Alhamdulillah masih setia sampai saat ini. Masih setia. Karena ada nanti pada saat kiamat tidak setia lagi matahari. Hadisnya sahih. Saat matahari terbit dari barat, biasanya dari timur. Makna harfiahnya, ada makna maknawinya apa Pak? Makna maknawinya kalau umat Islam sudah berkiblat ke barat, jadi udah terbit matahari dari barat itu dalam arti bahwa umat Islam sudah berkiblat ke orang barat. Berkiblat apanya? Berkiblat kepada keburukan-keburukannya. Adapun teknologi ilmu pengetahuan mah tidak apa-apa. Walaupun dalam sejarah buku-buku kita, kitab-kitab kita, karya Al-Jabar, Syekh Al-Jabar yang penemu awal tentang matematika, itu kan ulama kita. Ilmu kedokteran, Ibnu Sina, ya, ada ulama-ulama yang lain. Karena dalam sejarah perang salib di Baghdad kalah umat Islam, sehingga buku-buku dibawa ke barat. Sampai sekarang mereka jaya. Nah, modalnya dari kita. Jadi kita hanya menang dalam sejarah. Lumayan. Ngasih modal sama orang barat lumayan. Sampai sekarang ya. Nah, walaupun yang seperti itu kondisinya ya seperti itu. Fakta sejarah tidak bisa dipungkiri. Sekarang umat Islam hanya tinggal mimpi, insya Allah nanti umat Islam akan mengambil alih lagi. Tetapi dalam masalah ini kalau urusan dunia itu Nabi sudah berwasiat, antum a'lam bi umuri dunya. Kalian tuh lebih tahu tentang urusan dunia. Jadi kalah menang itu biasa. Ya. Jadi ada juga istilah itu bukan kalah, masalah dunia lah biasa. Bapak-bapak kemarin kecewa kan yang fanatik bola mah. Bikin kacang Garuda, beli kacang Garuda lah, hoki lah, ya. Sampai lewat tahajud. Saking sedihnya kalahnya 4-0. Ya wajar ada itu permainan. Termasuk saya juga sama Pak. Seneng kita juga. Karena santri itu salah satu hiburannya kalau liburan ngaji main bola. Pakai sarung tapi. Nah kembali samsi, ya, menyembah kepada matahari, menyembah kepada bintang, menyembah kepada bulan. Dalam arti ibadah, maka itu termasuk murtad perbuatan.
Au makhluk, atau nyembah dalam arti ibadah ke makhluk. Illa li darurah, kecuali karena darurat. Bi anna dalat qarinah ala adami dilalatil fi'li alal ikhtifafi kasujud. Ya. Kecuali darurat, kecuali dalam uzur, ya. Dan tidak termasuk sujud itu dalam budaya kedaerahan. Orang Sunda itu kalau punten itu suka dodongkoan, Pak. Dodongkoan gitu ya, kayak sujud. Nah, itu mah budaya orang Sunda dan tidak diartikan ibadah itu mah. Itu mah lita'di, menghormati yang muda kepada yang tua. Atau juga penghormatan kepada bendera merah putih. Ada ulama dulu yang keras, tetap nggak boleh, haram. Terlalu keras itu mah tuh. Semua negara juga punya bendera. Saudi aja rajanya begini. Menghormat itu bukan dalam arti ibadah. Menghormati, mengagungkan kepada ciri-ciri atau tanda-tanda kebesaran negara. Bahkan ulama sepakat tidak boleh menghinakan kepada lambang-lambang negara, Pak. Ya, mohon maaf nih yang benci sama Jokowi, saking bencinya sampai jelek-jelek, gak boleh itu sebetulnya. Padahal mohon maaf, ini kitabnya ada kok. Maka saya nggak ikut-ikutan jelek-jelekin Jokowi. Ya, goblok, wah itu orang goblok banget, ini yang goblok itu yang ngomongnya sebetulnya. Jadi sebenci apapun dalam politik jangan sampai menyangkut kepada akidah. Ya, jadi para ustadz nih, para dai juga bawa umat tuh yang bener dong, jangan sampai ke masalah akidah. Gak boleh, Pak. Menghinakan lambang negara itu kesepakatan para ulama, wajib dari sisi litadin, mengagungkan. Gak boleh menghinakan benderanya, gak boleh menghinakan presidennya, bahkan menterinya, bahkan lambang Jawa Baratnya, termasuk syiarnya lambang Al-Huda. Pokoknya bentuk syiar itu tidak boleh. Sebenci apapun boleh kalau perbedaan dalam politik, tapi jangan sampai. Iya, waktu istana Kerenton kan orang yang benci Tudor, banyak dosanya seorang istana, apa hubungannya gitu ya. Jadi kadang-kadang keluar daripada jalur. Teman saya kemarin di Sukawening, Ustadz Jujun Junaidi itu kan satu kelas di Aliyah, penceramah terkenal Pak di Jawa Barat. Lagi dangdutan ada sinasar, maklum lah orang-orang ustadz terkenal kan sama artis. Pas dangdutan datang banjir. Omongannya netizennya ya sebab itu. Nah itu, jadi sekarang ini jangan terlalu mudah memponis. Padahal di Ngawi ada dangdut, karena waktu gunung meletus nggak ada kan. Waktu di Malang itu banjir nggak ada. Jadi ilmiahnya apa? Ya wajar tuh Pak, ada gunung di atas pesantren di Sukawening itu udah gundul karena udah nggak ada pohon, sehingga 40 tahun nggak ada banjir karena itu udah digundulin, dijadikan lahan baru, maka tidak ada penyerapan ilmiahnya. Bupati aja udah mengakui, wakil gubernur Jawa Barat ya AA udah mengakui. Jadi ini ilmiahnya. Jadi sebab kerusakan itu karena ulah tangan manusia. Salah satu sebabnya apa? Penyangga air sudah dibabat habis karena dipakai pembangunan yang lain. Itu satu contoh. Jadi tidak boleh menyembah kepada makhluk. Penghormatan kepada bendera adalah litadin, mengagungkan lambang daripada negara, dan tidak termasuk kepada murtad atau gaya-gaya Jawa, salaman Jawa, penghormatan Jawa gitu ya, sama masing juga punya identitas dan cirinya masing-masing. Nah, bagaimana dengan orang yang suka jarah Wali Songo? Punten ta AA Kamil, AA Syukur, ya Pak I suka jarah. Di mana letak musyriknya? Pertama yang harus kita pahami bahwa jarah kubur itu dulu dilarang oleh Nabi, kemudian diperbolehkan setelah imannya kuat. Imannya sahabat muslimin di Madinah kala itu, di Mekah udah mendapat pencerahan dari Nabi, ya mana yang gak boleh, mana yang tidak, mana yang rusak akidah, mana yang tidak kuat, maka Nabi membolehkan jarah kubur. Sebelum itu dilarang. Ala fazruha, kemudian Nabi membolehkan. Kenapa? Karena jarah di sini hiji
Liyu'awinal qalbi, untuk melunakkan hati. Karena kematian itu adalah guru yang termasuk guru yang tidak bisa bicara tuh ada dua. Satu Al-Quran, dua kematian. Siapapun orangnya, dengan kematian itu hatinya akan terenyuh, Pak. Apalagi yang meninggal itu ada keluarga kita, terenyuh. Bakal terenyuh. Nah, sehingga dengan seringnya ziarah itu supaya hati kita lembut, akhirnya tadkiratul maut, supaya mengingat kepada kematian. Kalau sudah mengingat kematian, mati kita akan mempersiapkan bekal. Jadi ziarah dalam rangka ini boleh ke siapapun. Cuma ada kelebihan kalau ziarah ke Nabi, ya jelaslah utama di Madinah ya. Termasuk para ulama, para wali, guru, orang tua kita, kaum muslimin. Yang kedua, yaitu tadi sudah disebut tadkirul maut, supaya mengingat kematian. Ziarah itu. Jadi kalau gitu, mana yang musyriknya? Yang musyriknya kalau kita minta ke kuburan, jelas itu mah murtad, ucapan ada, murtad perbuatan ada, murtad akidah juga ada. Suatu saat saya satu malam suro pernah di Syekh Syarif Hidayatullah Pak Dulil, ada sama Habib Maksin waktu itu. Nah ternyata memang nggak salah juga batasan dilarangnya, ada yang ketat melarang, karena kan kebodohan kita juga sih. Terus kebodohannya si para pembimbing atau para ustadz itu yang tidak mengarahkan. Ada 3 cewek mandi di 7 sumur. Iya, ini saya langsung dialog. Supaya apa? Supaya laku. Nah ini yang begini yang murtad itu mandi di sana sengaja. Jadi dikotori tempat-tempat ziaratnya oleh orang-orang yang merusak akidah. Ada yang supaya jabatannya naik, ada yang supaya jabatannya tetap, ada yang supaya dagangannya. Ini yang menyalahi tujuan. Jadi kalau mau ziarah aja, mendoakan Syekh Syarif Hidayah, tuh mendoakan tapaulnya, mudah-mudahan dari semua itu keberkahannya Allah berikan kepada kita, kesolehannya dari ahli kubur itu, karena bukan orang biasa itu. Orang yang sudah diberikan luar biasa oleh Allah Subhanahu, sehingga keberkahannya mudah-mudahan tapaul ke kita. Ini mah boleh Pak, boleh. Jadi ngalap berkah. Ngalap berkah itu bukan berarti musyrik itu. Karena sahabat juga berebut tempat duduk Nabi, berebut. Sahabat itu berebut tempat minumnya Nabi. Ya, kalau Nabi mah diizinkan berebut itu, walaupun hanya megang doang nggak minum, berebut karena barokahnya. Nah dalam sejarah, karena Saudi adalah pahamnya Wahabi yang mengikis habis TBC itu tahayul, bid'ah, khurafat. Ketika berdirinya kerajaan Saudi, berdiri juga paham Wahabi, maka dibabat habis itu yang begitu-begitu. Sampai kuburan Nabi aja mau dipindahkan. Takut orang musyrik di situ. Kalau orang Turki nggak protes, umat Islam nggak protes, kuburan Nabi udah dipindahkan. Wahabi yang dulu. Sampai peninggalan Nabi itu nggak ada di Saudi sekarang. Adanya di mana? Di Turki, sama di mana? Di Mesir. Rambut Nabi, jubah Nabi, ya, terumpah Nabi ada di Topkapi itu, di perpustakaan Topkapi Turki. Ada semua di situ. Dan itu sudah milik negara Turki. Karena kalau dibawa ke Mekah, dibuang. Bodoh lah bekas Nabi juga. Nah itu keterlaluan. Jadi itu namanya ngalap berkah. Tapi kalau model saya mah gak usah Pak. Bekas minumnya Pak Dulil, bekas minumnya Ustadz Rahmat, gak usah. Karena kita mah Syekh itu karena Syekh umur, bukan Syekh karena ilmu kita. Kan kemarin udah dibilang Syekh itu orang yang tinggi ilmunya. Tapi di Indonesia ada 2, Syekh karena ilmunya, sehingga anak kecil yang hafal Quran itu bisa dipanggil Syekh. Kita yang umur 52 karena gak hafal Quran, Yasin aja pembaliu, gak layak disebut Syekh. Tapi ada Syekh juga karena umur, karena sudah ketuaan. Tua maksudnya. Itu mudah-mudahan bermanfaat, dan semoga kita dihindari dari murtad perbuatan. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sah.
Waalaikumsalam. Mudah-mudahan semuanya bermanfaat bagi kita, menambah wawasan, menambah ilmu kita, dan jangan lupa adalah bisa bersyukur bahwa pada malam hari ini kita dapat masuk hadir dan kita juga memberikan kita yang berapa berbagi juga berbagi di mudah-mudahan beliau dan amal-amal mereka yang bersama ini yang mari kita doakan bagi kita sehat. Amin. Amin ya Allah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.